Soy un humilde carpintero, me gusta trabajar, pero también mi sueño es tener una placa de YouTube. Dios mío, concédeme ese deseo de llegar a los 100.000 suscriptores y poder tener mi placa original de YouTube. ¿Y ese carpintero qué está soñando? ¿Qué es lo que pide ahí? Ahora verás. Carpintero, ¿qué es lo que tú pides ahí? No seas tan iluso, eso no sirve para nada, esto es cartón. Ay, amiguitos, ayúdenme a llegar a los 100.000 suscriptores para tener mi propia placa de YouTube y que esa señora no se burle más de mí.